sidi. Kolok khe video khaidi. Soi bai khobli. Oi, Saraswati gana. Chirpo rwjak man bo. Hey, sabas. Hey, ready. Da, da. Tiprasa ki jai! Bharat Mata ki jai! Tiprasa ki jai! हम भी भारतीय है। हम भी भारतीय, हमारा भी आवाज सुनिए भारत सरकार। सुनिए आवाज, सुनिए। Tiprasa thansa! Bangladeshi go back. Go back, go back. Migrant Bangladeshi go back. Go back, go back. Bharat Mata ki jai. Tiprasa ki jai. Da sono slamna. Obo nong ning kok kari da pok. Main thing. Ho, himai nai aro to bacha nai na. Indian Army. Horni nasta hoite phungni nasta tiffin joto bebak abo ang Nwng cha naikhe je chana hamjak cha. Khuna muskil muskil suri mana, suri mana. Thik ase, hambai, hambai. Wngkha. To sengkrak rok borok jaga jaga posting tong phano chini takhuk, chini dophano hamjagwi chini takhukni movement o chwngno jora kaham rikha, je borok kha khulugwi lepsa lepnwi hinwi yapharkha dophani samung bagwi. Obo hai kheno chwng Tripurasa sengkrak rok chini dopha rogo 2019 ni simi samung tang phai tongo, tabukbo tangwi tongo, in future o bo tangwi thangnai. Obo hai khe joto sengkrak rokno belai belai hambai. Bongni hamjakmung yapharmani bagwi. Tripurasa sengkrak ayuk lokthung. Guwahati phaibinai. Yang ko sibai nali apus ka sabai. Hambai. Norokni ekdom kosto. Okay, okay, okay. Say go back. Go back, go back. No solution, no rest. No rest, no rest. Illegal migrant Bangladeshi go back. Go back, go back. No solution, no rest. No rest, no rest. हमारे मांगे पूरी कीजिए। कीजिए, कीजिए। हमारे मांगे पूरी कीजिए। Debbarma se na? Ananta. Debbarma. Oh. Chaudhary. Ani nama khe Debbarma. Illegal migrant Bangladeshi go back. Go back, go back. Bangladeshi go back. Go back, go back. India Bangladesh हमारे मांगे पूरी करो। Line, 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 line. Mamra lero. No lero. अभी हम लोग, हम सब लोग एक साथ पहुंच चुके हैं व्यू पॉइंट बरापानी। मेरे पीछे देख सकते हैं बरापानी, आगे में ठीक से दिखाई देगा। तो ऐसे हमारा कारवां चलते जाएगा, ऐसे हमारा आंदोलन आगे बढ़ता जाएगा और कोई ना कोई डेस्टिनेशन हमारा मंजिल को दिल्ली की ओर और भी खींचा लेके चला जाएगा। तो सब भाई लोगों को और बहन लोगों को धन्यवाद। Ang no, ani nok to Mandai Donapara o. Hai phano Shillong o phai tongmani balok kha. Mo ani bwrwi, bo khaisajwk. Hai phano bo Kokborok mano, jotono mano. Chwng kwnwi khe uansuk laikha, khatwng khaja khaini uansuk laikha. Aswk chini dophani bagwi. Ani bwrwi teibo khairokjago. Chini dophani bagwi uansuk laikha chwng ta rinai kaham khai. Je parisa aswk mane sarno bo hambai rio. Chini samung khaimani bagwi. Belai belai kheno hambai rio sarno bo. Nini bektigoto norok simi no omo hai ani bektigoto hwnkhe tei mwnai songo, mwnai kaisa tongo, bo khai help khai. Help khaikha, bo kisa misa rikha. Hambai norokno. Ani mung khe Jyotilal Debbarma, Mandai Donapara. Ani khe Mo khe ani bwrwi. Bumung? Ribahun Khargunai. Borapani ni nok khe. Ani khe nok khe iko airport thangmani lama ani nok. Hambai. Omo khe nini dophani samungo, nini samungo, chini dophani samungo chukthun hwnwi chwng nono yaphana muchungmani chwng bo hambai. So, norokni every penny, every penny, norok sengkrak, samung tangchanai, truck driver khainai, buini oro kuno rokom kosto mosto samung tangnai, o Tripura o hachugo huk khainai, twi manungya jaga o porjonto twi khani rohorkha. Hwnkhe boni pore para o hajira khai chanai, boni pore samung humung tang chanai, kisa misa gari soi chanai, joto no pal khe o movement no chubakha. Phiya ba o movement no chuba phano, o movement obo ani movement ya, David Murasing ni movement ni, Tiprasa ni movement. O Tiprasa ni movement no ang David Murasing ni important ya. Important wngkha Tiprasa ni yokjaknani lama o ang bo ek kodom himwi kisa swk, o phiyokjaknani lama o kisa swk doglam dogar bui de mano. O jaga o ang o kok saya je ang bebak khaibai mansinai, abo hwnkhe hemlogwi kok sama swlai sinai se. As a Tiprasa, chwng protek Tiprasa ni daityo tongo, protek Tiprasa ni chini samung tongo, je chini nokni bwsa bwtwi ni lekha porinani, tornani, bini bagwi nok tang kwlangnani, jaga khlai khati kwlangnani. Phiya ba o nok tangmani, lekha porimani, jaga khatimani, bwsa bwtwi ni naikolwi tor rwmani, totodin porjonto fulfilling ya, jotodin porjonto chini political rights, chini land rights, political rights means everything, joto rights. Chini hao chini rights chwng maya se jora twi, amo fulfilling ya. Tangwi himale chini hao chini okra rok bo chini bagwi no Udaipur, Agartala, Omorpur, Ambasa no mophonwi kwlangkha. Chini ha bagra rok Udaipur o mondir kotor kotor, ei pukri kotor kotor khurui kwlangkha. Town kotor kotor swnam kwlangkha Dharmanagar hai. Phiya ba o town chini purbo purush rok mophonmani no chwng tini buk ma khai. Khe town kotorma kotorma se chwng buk ma khailiya hwnkha khe tini chwng nok kisa Agartala tangmani, baro kisa paka nok tangmani, bwsani bang kisa rang khaimani. Amo next future o chini bwsa bwtwi rok aro ma de ma tongno santi khe. Moni bagwi chwng khati kwlangmani, chwng to je borokni bagwi khati mana borok ma de ma soro ma se ma de ma tongno ma tongya santi, aboni kuno guarantee kwrwi. So, borok mani se to chirodin kwthang twiya, je kono bhabe thwiwi mano. Obo chwng every possible chwng try khaima thanai se. O kok o jaga saya je, jemon Bharat sadin khaina phuru Rani Lakshmi Bai try khaika. Bo hoito chenthwng Ingres ni yago, Sirajuddaula chenthwng, Bahadur Shah Zafar chenthwng ito try khaika, Bhagat Singh try khaika, Netaji Subhash Chandra Bose try khaika. Every step, every kolom twi, every thwi, thopsa thopsa kolom twi, thopsa thopsa twi, thopsa thopsa step, thopsa thopsa khorok, abo Tiprasa ni yoknani lama tei Bharat borso ni yoknani lama o jemon important, Tiprasa ni yoknani lama o bo chini Bijoy Rangkhol sir wngthwng, bono kwbangma borok unsung hero, kwbangma borok sinijak ya, phiya bo dophani bagwi komolwi thwi thangkha, omo hai borok kwbangma tongo. Borokni every step, every footstep, every borokni kokthai chini dophani bagwi future generation no chwng mwthang kwlangna bagwi, future generation no thansa khopsa khaina bagwi abo important. A samung no ang tini khai tongo. Ang phare khe ang bwswk jora twi pharnai phare saimani, ani phare sak ang khainai. Ang pharwi khaiya phano at least inspire wngwi borok rok bini pore ang bo omo hai samung khainai, Tiprasa no phiyoknai hinwi le salsa mung khna rwnai. Karon kintu chwng broiler rok, wak rok hai, tok rok hai khe palaijagwi chwng butharjagwi thwiwi chukya. As a borok mani, as a human being, chwng fight khaino ma thwinai se, choba khaino. Dophani bagwi bo bwsa bwtwini bagwi amswk le khai kwlangkha hinjaknai se. Buma bupha jodi bwsa bwtwino chuwak kephe khe phano rwi kwlangnai khe hamya hinjago. Phiya ba kisa phano khai kwlang hinkhe bo bwsa bwtwini bagwi amswk le khai kwlang hinjago. Thik omo hai chwng khasiwi amswk le khaikha phano hinjaknai se. Ar wngkha hwnkhe to kaham kok, phiya ba chwng phan rwui phan thonwi no chesta ma chatok lainai se. Hambai.